teen see üleskutse, et head sõbrad, täna on meil salvestamise hetkel on meil 3. oktoober ja kui see välja tuleb, on siis 6. ja edasi, kui sa siis vaataja kuulajana tuled siia mis iganes kuupäeval. Sel hetkel, kui sina seda juba kuulad, siis raamat on tegelikult poodides olemas, lettidel. Ja. On. Kas ta on olemas kõikides Eesti suurimates poodides nagu Rahvaraamat Apollo? Hetkel on ta Rahvaraamatuketis. Okei, Apollos veel ei ole. Apollos veel ei ole. See tähendab seda, et mingi hetk tõenäoliselt sinna jõuab. Jõuab kindlasti. Aga Rahvaraamat on väga hästi esindatud kõikides kohtades. Et isegi paar linna rohkem kui Apollo minu meelest. Nii et igal pool Eestis saab selle kenasti kätte. Kas sul on tulemas ka raamatuesitlus? On. Kas sa tead ka seda kuupäeva juba? Ei tea veel. Okei, aga orienteeruvalt prognoos? Usun, et paari nädala jooksul. Okei, ehk siis pigem oktoobri lõpu poole? Jah. Sellega on naljakas lugu, kusjuures ma tahtsin teha Rahvaraamatus esinduspoes, eks ole, seal Viru keskuses. Ja juba nagu natuke patriarhaat blokib mu sõnumid, sellepärast, et öeldi, et põhimõtteliselt ilma, et oleks raamat nagu loetud, siis naisterahvas, kes siis seal osakonnas oli vastutav, noorem naisterahvas, andis juba hinnangu, et see ei ole piisavalt laiale publikule ja ta oli piisavalt akadeemiline. See oli väga-väga huvitav. Mis siis enesest ma nüüd ei taha nüüd Rahvaraamatut otseselt maha teha, aga ka mul on nendega negatiivne kogemus, mitte kirjanikuna, aga ühe teise koostöö raames. Aga ma tahan lihtsalt selle välja tuua, et kas mitte ei ole inglise keeles selline lause ja eesti keeles ka, et don't judge the book by its cover. Ära hinda raamatut enda selle raamatu kaane. Olen kuulnud ja eesti keeles ka. Ja see on küll ülekantud tähenduses vihje sellele, et siis loe sisu, aga tegelikult see saab ka otse tähendusena ja antud kontekstis välja tuua, et tundub jah, et see otsus tehti nagu kaane põhjal. Kui sa selle teed kaane põhjal, see on kurb lihtsalt minu jaoks. See oli huvitav. See oli väga nagu kõnekas näide, et mismoodi tegelikult meil asjad ühiskonnas nagu käivad. Kuigi me siin räägime patriarhaadist, et kui seda natukenegi naiste kriitilise sõnumi, siis võib-olla hoopis seda blokitakse ära. Sa mainid kusjuures seda täitsa randomilt kinni praegu sellest, sa mainid tegelikult siin raamatus seda. Sa tood kooli ja lasteaia ja kogu selle süsteemi näite, kus väga paljud õpetajad ja võib-olla mingi meditsiinitöötajad, need on tegelikult naised. Ja seal väga tugevalt me saame nii poisi kui ka tüdrukuna siis saame mingi eani ja mingi seas väga tugevalt eeskuju ja koolitatud just naisterahvaste poolt. Väga tugevalt. Ja see ei ole kuidagi maha tegevalt. Ei ole, see on lihtsalt reaalsus. Just. Ja see oli selline kõnekas näide ka, et mul ei ole nagu mingid pretensioone Rahvaraamatule, aga see oli väga huvitav. Ja ta veel ütles, et see oli piisavalt akadeemiline ja piisavalt laiale publikule. Ja siis ma nagu mainisin talle, et ma käisin siin just aasta tagasi oma sõbranna raamatuesitlusel, mis oli siis vestlused tulnukaga. Ja siis ma küsisin, et kas see on nagu väga akadeemiline raamat, siis ta rohkem ei vastanud mulle. Just, et see esoteerika näide on tegelikult, see on nagu päris näide tegelikult praegu ja jälle üldse mitte kuidagi nagu vastanduda selle arvamusega, see on tema arvamus ja tema otsus, aga lihtsalt panebki mõtlema, et kui me UFO-dest lubame rääkida, ma olen väga seda poolt, et nad eksisteerivad, eks ole, see on eraldi teema, aga kui me lubame nendest rääkida ja nüüd siis sellest, mis raamatu sisu tegelikult toob välja, on nagu reaalsus elust enesest kogemused, ja mitte ainult sinu, vaid tegelikult väga palju teiste meeste ja naiste kogemused. Ja, need ei ole ainult minu omad. Just, et siis kuidas me nagu elus näinud seda siin ja seal, eks ole. Ma ka praegu ei mõista. Mul tegib kohe küsimus, et kui oleks olnud selle sama positsiooni peal mees, mis ta oleks öelnud selle raamatu kohta? Sest mina, kui ma seda raamatut nägin, eile me saame esimest korda kokku sinuga, näost näkku. Ma nägin seda raamatu kaant, ma isegi ei teadnud, milline raamat välja näeb, paks ta on, lühike ta on. Ja kui ma siis nägin seda, minu esimene reaktsioon oli kohe see, et fuck, see on hea. Nagu see on lihtsalt väga hea. Ja just nagu sellepärast, et ta on provokatiivne, paratamatult alateadlikult see töötab ja teistpidi ta tekitab huvi, et mis mõttes ma tahan kaisu võrdub, ma tahan keppi või ikka ei võrdu, või et kurat, kuidas ta nüüd niimoodi ära kirjutas selle. Ja siis tekib huvi lugeda seda. Minul vähemalt. Ja ma usun, et kui oleks olnud seal mingisugune osakonna juhataja meesterahvas, siis võib-olla oleks juba see esitlus siin paari päeva pärast. Aga loodame, et see selleks. Tuleb, lihtsalt ma praegu veel ei tea, kus. Okei, loodame, et igale tuleb ja kui tuleb, siis ma annan märku sulle. Anna mulle märku, ja ma saan levitada seda enda kanalis ka, et kas sul on ka mingid kanalid, mida sa aktiivselt kasutad, ma ei tea, Facebook, Instagram, kodulehed, kus see info võiks välja tulla, kui inimesed täna kuulavad, meid tunnevad, et ma tahan Mihklist rohkem teada saada ja ma tahan siin esitlusele tulla, siis kus ta seda kursis saab hoida? Facebook
Minu nimele siis Mihkel Surva ja raamatul on siis Instagrami väike kontokene. Ja kodulehelt saab siis, eks ju, ka raamatut nüüd siin kohe põhimõtteliselt. Mis see Insta-konto nimetus oli? Naise Iba raamat. Just, Naise Iba raamat. Mis puudutab kodulehte, mida sa just mainisid ja raamatu ostu, kui on sul huvi, hea kuulaja vaataja, siis ma lihtsalt viskan selle õhku ka, et sõna, märksõna või siis kood, kala, ma arvan, et seal ei ole vähe, kas ta on trükitähtedega või kirjatähtedega, ehk väiksed suured, seal vist ei tohiks olla süsteemis vahet. Annab sulle -10% soodustus, kui sa lähed Mihkli kodukale ja mis see kodukas on? mihkelsurva.org. Väga lihtne. Mitte ka homme, sest et see on ikkagi organisatsioonid liikumine. Just. Et kui keegi tahab, mine palun kasuta võimalust. Mina olen eilse õhtu seisuga lugenud ära peaaegu 80 lehekülge. Raamatus üldse täielikult päris hästi, on 162 ligikaudu, et põhimõtteliselt üle poole sain ma nagu läbi lapatud intensiivselt. Kuidas meeldis? No aus olen siis, nii nagu ma enne ütlesin ka sulle, aga ma mõtlen, kuidas seda sõnastada on see, et Ausalt proovi. Ausalt proovin. Ilma ibata. Mulle väga meeldis. Mulle meeldib sinu keelekasutus. See on piisavalt humoorikas. Ta ei ole kuiv. Ta ei ole just nimelt akadeemiline, liiga teaduslik. Kui see raamat oleks kirjutatud, ma ütlen nüüd akadeemilisel viisil, kus me toome juurde teadus mingid terminite uuringuid ja asju veel juurde. Siin muidugi pool naljaga tood ladina keelt välja, aga ise leiutad ladina keelega. Ma oleks võinud tegelikult minna igasugust teed. Just, aga sa valisid väga õige suuna minu meelest. Ta on lihtne lugeda. Liiga palju on neid, ma ei tea, leksikone ja naiste salakeele, ma ei tea, mitte naiste salakeele, aga erinevad igasugused teatmeteosed. Ja see, ma arvan, väljendab sisu palju paremini ka. Minu stiili ja sellist, see on ikkagi humoorikas lugu, mitte mingisugune kuiv, igav tekst, nii et. Teda on fun lugeda. Ja sul on ka väga palju ära liigendanud see mõttes, et need peatükid või nii-öelda alampeatükid ja segmendid on ikkagi võrdlemisi lühikesed. Siis see annab nagu sellise pideva momentumit, uus chapter, uus nurk. Ja seda oli väga lõbus teha ka just selle pärast. Et see teema on ju tegelikult aktuaalne või ütleme väga hästi kaetud juba siin, paarkümmend aastat ütleme, kui tuli see esimene The Game oli vist see raamat oli 2005. Nii et teemad on samad, aga sellist lähenemisnurka ei ole turul. Mis see The Game, see oli see, mis õpetas naistele see oli puhtalt pick-up mul tuleb meelde pick-up mingi legendaarne raamat tohutu populaarne mingi aeg oli, see oli ikka mingi rahvusvaheline bestseller aga sukest fraseoloogiat nagu sõnaraamatut, et see lähenemine formaat on nagu uudne ja see teeb selle asja nagu kergemaks täiega, nii et kes hindab huumorit, kes hindab harsh truth on inglise keeles, aga eesti keeles siis karmi tõde, sest et siin räägitakse ikkagi kõigi naistest. Ja meestest ka, aga naistest, eks ole, et kui sa oled valmis päriselt otsa vaatama, kurat, siis see on väärt lugemine ja järgmine, kui naine ütleb sulle, et tahan kaisu, siis see võtta teadmiseks, see võib võrduda väga suure protsendi ulatuses sellega, et tegelikult tahab ta saada keppi. Aga me jõuame kohe nendega. Ma tõen välja ka, et kui ta pärast keppi ütleb sulle, et ta tahab kaisu, siis ära uuesti selga roni. Et siis ta tahab reaalselt kaisu. Nii et natukene peab ikkagi hindama neid olukordi. Sõltuvalt kontekstist. Konteksti peab ka vaatama. Enne kui me lähme sinu selle jutu juurde, kus see üldse sündis, see raamat? Et kelle need kogemused siin on, kelle taipamised, siis ma hõikan välja sellega, meil on tegelikult saatega loosimine. Mihkel on olnud niivõrd aldis ja pannud välja raamatu ühele õnnelikule, kes siin nüüd hetkel selle saate alla siis ennast natukenegi panustab ja selleks, et seda raamatut võita, siis see tuleb autogrammiga sulle, mahlase autogrammiga, suure võib-olla ka ropuga, aga tuleb sulle autogrammiga, pane videole like, mida sa hetkel vaatad, kui sa kuulad faili kuskil Hey-Fi platvormis nagu Spotify või Apple Music, siis palun tule YouTube'i kanalisse, pane sellele videole like, pane subscribe Kris Kala kanalile, pane palun Naise Iba raamat Instagramis ka follow Mihklile ja kirjuta kommentaar, aitab Ibast. Ja sellega sa kindlustad selle, et sa siis osaled loosimises ja 11. oktoober õhtul, tõenäoliselt ma tulen kirjutan siia sama video alla siis selle ilusa inimese võitja nime ja siis see raamat on sinu. Kätte saab siis kas minu käest või Mihkli käest, seda vaatame siin jooksvalt, aga põhimõtteliselt raamat on sinu, kui sa siis oled osalenud. Nii et võta ka osa. Aga tuleme nüüd selle juurde, et
Kus tekkis üldse see raamatu idee? Kaua ta sul tegelikult enne nagu marineeris, enne kui sa selle kokku panid, sest ma saan aru, et see ei ole sul nüüd aastaga välja mõeldud, vaid see on ikkagi elukogemusel tuginevate mõtete pidev kirjapanek. Ja ma olen seda nagu mõelnud ka, et tegelikult ma olen seda kirjutanud 25 aastat, sest et need igasugused fraasid on kogunenud ju läbi elu, on ju. Aga ma tegelikult töötasin hoopis teise projekti kallale. Ma mõtlesin, ma teen mingisuguse romantsnovelli. Ma olin Tenerifel samal ajal, mul on paar hooaega seal olnud ja proovisin, kangutasin, nagu eriti ei hakanud jooksma, aga ma ikkagi sain sellega nagu enam-vähem lõpuni. Ja siis ma mõtlesin, et aga kuidas ma promon seda. Võiks teha mingisuguse naljaka, mingi bukleti või mingisuguse 3-4 fraasi, mida naised nagu väga palju kasutavad ja mis see tegelikult tähendab, et see võiks olla naljakas. Ja kui ma hakkasin seda tegema, siis see plahvatas nagu. Ja teine projekt oli täiesti kõrvale ja mul oli sama päeva õhtuks oli 40 tükki, siis oli juba 50 tükki ja ühesõnaga mingi kuu aega oli põhimõtteliselt see raamat valmis. Nii et vahest ikkagi juhtub nii, et loomes on ju, et tegeled mingi vale asjaga ja siis plahvatab on ju, ja siis see võtab niimoodi üle. Nii et see oli päris juhuslik tegelikult. Aga samas jah, nagu see on ikkagi elupõline teave nagu. Ma arvan, et ma olen kogunud seda infot niimoodi endale teadmata vist juba aastaid. Mis on hästi huvitav, see viib meid mõne mõttes sellisesse kohta, millest me saate eelselt natuke korraks ka peatusime ja mul on hea meel, me siia tagasi joome selle juurde, et life is meant to happen for us, on ju, mitte to us. Ehk siis elu on mõeldud juhtuma meie hüvanguks, mitte meie ka nii-öelda. Need kogemused, me mitte kunagi ei tea, milleks mingi kogemus on hea või halb, on ju. Me saame seda alles retrospektiivselt näha, siis tagasi vaadatavalt on, et näed, see oli selle jaoks kasulik või siis see, et ma tean nüüd, kuidas sellist raamatut kirjutada, sest ma olen seda sihukest asja kogenud, on ju. Et aga me tihtipeale nende kogemuste hetkel ajades selles keerises olles hetke momendis me ei pruugi alati aru saada, kuhu see tegelikult viib ja miks see oluline meil on. Kas sa ise tunned ka täna nagu selle mõttes, ma ütlen nagu tänulikkust või sellist nagu grateful õnnistatust või head tunnet, et fuck, tegelikult on nagu nii retsik kogemus, aga kurat sellest sündis nagu midagi sihukest kihvti asja. Absoluutselt, et kõige rängemad suhtled on kõige nagu inspireerivamad, alati kõige õpetlikumad ja nii, et ja need muusad ikkagi, kes nagu kõige rohkem on inspireerinud, on olnud need, kellega pole kõige õnnelikumad või paremad suhted olnud, nii et. Aga sa ütlesid, et kõik ei ole su enda mõtted või kogemused, et kus sa neid veel üles korjanud oled või kokku kraapinud oled või? Sõbrad. Ma kuulan kogu aeg. Kirjutamine ongi põhimõtteliselt salvestada infot, püüad midagi kinni. Sõbrad, tuttavad, sugulased, vanemad mingil määral. Vend, tema suhted. Ja siis sa analüüsid natukene enda asjadega ja siis hakkad nagu seoseid nägema. Et siin on midagi, nagu need asjad ei ole nagu juhuslikud. Nii et igalt poolt samamoodi, eks ma jälgin ju mingisuguseid YouTubereid ka, võtan sealt, saan kinnitust, et isegi nagu rahvusvaheliselt need asjad toimivad. Nii et kõik võimalikud allikad ja inimesed, kellega sa kokku puutud, räägivad sarnast juttu ibast. Enne kui oleme selle juurde, et kuidas seda, mismoodi sa üldse defineerid iba ja mis see on, et see viib meid tagasi muidugi sinna rahvaraamatu intsidendi juurde, et kuidas siis selle sõna vastu ilmselt tekkis mingisugune trigger, eks ole, ja tegelikult ei saada aru. Raamatu kaal on üks tütarlaps. Eliise. Jah. Mu elukaases nimi on ka Eliise, aga see siin ei ole tema. Aga ma lugesin selle kohta siit, et ta oli ainukene naine, nagu ma aru saan, kes oli nõus siis kaanel olema esindama seda nii-öelda sõnumit või ideoloogiat. Jah. Kui palju neid kandidaate? Ma tegelikult ei otsinud palju, aga ma teadsin, et tema ütleb jah. Ta on mul sõbranna, eks ju, mõnda aega juba ja tal on siuke attitude elus, nagu sa näed seal pildil. Ja tegelikult oli poole lause pealt juba nõus. Ma hakkasin seda kontseptsiooni niimoodi võimalikult poliitkorrektselt sõnatama, et tulemas selline asi, eks ole, pole hullu, sa oled lihtsalt modell ja teeme ära, ma ei jõudnud lõpetada põhimõtteliselt. Et on kihvtirukk ja et
aga selles mõttes mul tegelikult vedas. Nii et ma reaalselt ei teinud mingit konkurssi, aga ma olen täitsa kindel, et kui ma oleks teinud, siis ma oleks pidanud ikkagi temaga pärast tegema. See on hämmastav, kuidas seda raamatu pealkiri on nagu peljatud mitme nurga alt, nii et ma ütlesin sulle eile sama asja ja ma ütlen ka täna siin sulle uuesti siin ja siin saates ka inimestele, kes seda pealkirja ja raamatu kaant vaatab, lasen uuesti vaadata ja kes tahab, saab minna avada veebi kuskilt, et näha seda pilti kvaliteetsemalt või suumi sisse kuidagi, et siin on kaks, ennustan nagu kahte varianti raamatule, et üks on see, et tõesti on nii suur tõrge, trigger ühiskondlikult, eelkõige siis naisterahvaste poolt, mingis vanuses olevates naisterahvaste poolt, kes vaatavad ja hingepõhjani haavuvad ja solvuvad ja ei taha seda isegi näha ja hakkavad sind laimama avalikult, mitteavalikult või oma suusuulised kuskil, mis on ka tegelikult turundus ja väga hea, see teeb lahti kaasa asjale. Natuke tahtsin näha ka, et just, mis siis saab. Just. Ja teine pool, ma arvan, et on sellele stsenaarium ja ma ennustan seda sulle tegelikult see raamatuga, et see müüb väga hästi. Ja puhtalt sellepärast, et ta on nii provokatiivne. Ta on lihtsalt nii provokatiivne, ta on nii vastuoluline ja ta tekitab lihtsalt huvi. Saab näha, ma loodan küll. Ma püüan nagu mõelda selle peale, kui oleks raamat mehe iba käsiraamat. Kuidas ma reageeriks sellele? Mul tekiks huvi. Aga võib-olla see on meeste nagu eripära, mitte niimoodi solvuda kohe nagu esimese võib-olla sellise... Ja see oleks võib-olla, ma räägin ka natuke meeste ibast, seal mul on selline paragraafikene, aga ma arvan, et see oleks rohkem nagu anekdodiraamat, siuke nagu... Sa võtad lahti ja loed kaasa naerad. Siuke nagu mingisugune meeleolupull, meelelauduslik. Aga siin taga on peidus ikkagi nagu tõsisemad teemad ka ühiskondlikud, nii et miks ta võib-olla natukene nagu kiirendas, ütleme seda raamatu valmimist on need ühiskondlikud protsessid ka, eks ju. See üldine lääne käsitlus praegu patriarhaadist, eks ju. On ju tegelikult täielik nonsense. Et ma olen nagu tikutulega proovinud leida seda oma elu jooksul, mismoodi tavaline mees on privilegeeritum kui naine, aga tegelikult ma ei ole seda näinud, sorry.